Hola gamers, ¿cómo están? Y este es mi primer video y hoy les enseñaré cómo hacer una fogata con palitos, alcohol y una candela. Y este es mi primer video así porque mi PC lo están formateando y ya para la próxima semana podemos subir Minecraft o cualquier cosa así como GTA, Ark. Y acá les enseñaré a mi amigo que se llama Samuel Gamer. Muy buenas a todos, chicos, estoy viendo un nuevo video para el canal. Aquí está mi amigo Tom Gamer grabando. Y como les acabo de explicar, necesitamos alcohol, palitos y con el alcohol una coquita y agua con el alcohol. Entonces tendríamos que poner los palitos acá. Mi amigo Tom Gamer les mostrará, y por la razón que no tendremos los videojuegos es porque una es que no tendremos nuestro PC. Lo traerán por ahí a las 5 y no tendremos nuestro PS Play 4. Entonces, por eso. Y más adelante, en la otra semana, ya nos traen el Play 4. Ya no está en el Play 4 y la computadora. La computadora nos la traen ahorita. Y quizás subamos un video ahorita y bueno, y ahí vamos. Mostraremos. Y les diremos que ya nos pueden ir mandando los comentarios. Se pueden suscribir si les gusta y darle me gusta a este video si les gusta. Chao. Y acá mi amigo va a grabarlos ya. Para que se suscriban al canal de Tom Gamer. Y bueno, chicos, necesitamos palitos y ponerlos en esta posición vertical y horizontal. Y pegar los palitos en forma diagonal cada uno para formar como una carpita de palitos. Y se demora un poquito, esperen. Mientras eso, les diremos los videojuegos que vamos a subir. Minecraft, GTA, Ark. Hay veces podemos subir de FIFA 3 en el PS4, la nueva Call of Duty, ¿qué más? Jaulín. Y eso es todo, chicos. Y una vez terminamos, le echamos el alcohol y al dedo, si lo quieren hacer de forma extrema. Entonces cogemos la candela, nos prendemos el dedo y no pasa nada. Espere, mejor así porque ya terminaríamos en una eternidad acá. Porque nos demoraríamos por ahí 100 horas o 3. Y bueno, aquí está nuestra fogata. Si a algunos no les gusta, no importa, es un intento. Es un intento de que se nos suscriban. Y bueno, fallamos, pero espero que les guste este video y chao. Chao, hasta luego. Chao, gamers. Chao, gamer. No se olviden suscribirse a Tom Gamer. Ya, Samuel Gamer.